Арвы дуар фегом Хуссар Ирыстоны сӕрмӕ дӕр, ӕмӕ йын бахгӕнын амал нал ис. Алы бон тӕрккъӕвдатӕ схъуырмӕ кодтой адӕмы, фӕлӕ дзы фӕстагӕн ӕмбал нӕ уыд. Дон арвӕй цыма ивылгӕ ракодта, уыйау фӕкаст Цхинвалы фидауынгӕнӕг тыхты номыл уынджы цӕрджытӕм. Уыцы бон ӕнӕхуыссӕг фесты. Уӕларвӕй сыл цыхцырджытӕ сӕхи куыд рауагътой, уӕд сӕхи цы фӕкодтаиккой, нал зыдтой. Доны лӕсӕнтӕ ма суанг хӕдзӕрттӕм дӕр бакалдысты. Къӕвда куы фӕцис, адӕм дӕр ӕй уӕд федтой. Сӕ исбон доны кӕй ленк кӕны, уый. Куыд иуварс кӕнынц фыдбылызы фӕстиуджытӕ Хуссар Ирыстоны, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ныр дӕр ма бӕрӕг дарынц, Цхинвалыл цы егъау цӕфтӕ ӕрцыдис арвӕй, уыдон. Доны цыхцырджыты лӕсӕнтӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзары ахъардтой сӕрбынмӕ, суанг ма пъадвалтӕ дӕр байдзаг сты. Фылдӕр зиан къӕвда ӕрхаста фидауынгӕнӕг тыхты номыл уынджы иу хӕдзарӕн. Цӕрджыты ныхӕстӕ уымӕн ӕвдисӕн. Къӕвда куы райдыдта, уӕд 10 минуты фӕстӕ къадезтӕ райдыдтой дон кӕлын. Кӕлын, кӕлын нӕ бон нисоимӕ, стӕй цъус фӕстӕдӕр та дымохудтӕй кӕлы. Мӕнӕ второй этаж дысон ӕртӕсагъадванкы дон калдтой афтӕ. Мӕ дӕр бузныг, мӕнӕ уырыссаг лӕппутӕм сӕрынч, мӕ лӕппутӕ схызтысты, ӕхсӕз лӕппуйӕ ведратӕ схастой мӕ крышӕйӕ калдтой афтӕ дон. Хӕдзарыл ма дыууӕ къуырийы размӕ ӕрцыд ӕндӕр бӕллӕх дӕр. Уӕд ын йӕ сӕр тыхджын дымгӕ гӕххӕтты сыфау аскъӕфта. Ирвӕзынгӕнӕг службӕтӕ ӕвӕстиатӕй февнӕлдтой цалцӕджы куыстытӕм, кодтой сӕ бындуронӕй. Кусджытӕ хӕдзары сӕры пырхытӕ райхӕлдтой ӕмӕ дзы ног хъӕдӕрмӕг цӕхӕр скалдта. Ныр та ма йыл тӕрккъӕвда дӕр ӕрцыд. Хъӕуы йӕм рӕвдз февналын. Куыстытӕ дарддӕр цӕуынц мӕнӕ хӕдзары хъӕдырмӕгӕй гыццыл фӕкъуылымпы стӕм мӕ рараст кодтам уыцы хабар дӕр. Мӕ дысон ӕфсӕстдӕр къӕвдайы фӕстиуӕгӕн адӕмӕн сӕ хӕдзӕрттӕн зиан ӕрхаста къӕвда. Уыдон дӕр сабсидиват кӕнджыстӕм мӕ сӕ фенджыстӕм се зиан сын ӕрхаста къӕвда. Мӕ сӕрджытӕй курӕм хатыр, афтӕ кӕй фӕкъуылымпы стӕм. Бирӕ хъуыддаг рараст кодтам. Ӕрмӕг дӕр ӕрбаластам мӕ нӕ куыстытӕ дарддӕр цӕуынц бакон. Адӕмимӕ уал фембӕлд Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Хъоцыты Алан. Цӕрджытӕн фехъусын кодта, ӕрдзон фыдбылыз сын цы зиан ӕрхаста ӕмӕ йын йӕ фӕстиуджытӕ кӕй аиуварс кӕндзысты, уый тыххӕй. Сӕхиуыл нӕ ауӕрдынц ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ дӕр. Сӕрмагонд техникӕйы руаджы уыдон дон пъадвалтӕй цъирынц ӕмӕ йӕ ӕддӕмӕ калынц. Канд ацы хӕдзары цӕрджытӕ сӕм нӕ фӕсидтысты ӕххуысмӕ, бон-изӕрмӕ сӕм иннӕ рӕттӕй дӕр дзурынц. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.